Loron di'ak maluk haree-na'in sira, nafatin husi Aileu, ami hakarak informa ba ita-boot sira katak Ministériu Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária nafatin fasilita formasaun iha loron daruak ne'e ba grupu benefisiáriu sira iha munisípiu Aileu, hodi garante kresimentu ekonomia no empregu liuhusi programa dezenvolvimentu rurál. Tanba ne'e maluk haree-na'in sira, tuirmai akompaña hamutuk entrevista ho ita-nia informadór xave sira. Tuir ita-nia haree, durante loron rua ne'e, ita-nia benefisiáriu sira, ita-nia estrutura CDA sira, no fasilitadór sira entende di'ak, sira iha duni vontade, hakarak rona no aprende, hodi aplika saida mak sira hetan ne'e ba fali komunidade ne'ebé mak implementa atividade iha kampu. Ha'u hanoin ita presiza formasaun sira hanesan ne'e. Tanba liuhusi Ministériu Dezenvolvimentu Rurál apoiu ona komunidade sira ho orsamentu, maibé ita presiza eleva sira-nia kapasidade para oinsá halo atividade, oinsá jere osan, oinsá rai osan, hodi nune'e atividade ne'ebé mak ministériu, governu fó ne'e bele hetan rezultadu. Iha kapasidade atu nafatin enkoraja malu, atu nafatin servisu hamutuk ho komunidade ne'ebé mak iha sira-nia aldeia, hodi hala'o sira-nia atividade produtivu, bele hetan osan ou bele hetan rendimentu, hodi sustenta sira-nia família, i bele haruka oan sira ba eskola, bele trata saúde. Ho nune'e governu ida-ne'e sente katak apoiu ne'ebé mak governu ne'e fó, bele iha duni rezultadu, i komunidade bele hetan duni. Ida-ne'e mak ita-nia hakarak. Ba ha'u formasaun ida-ne'e espesiál tebetebes, hanesan benefisiáriu, presiza aumenta kapasidade, presiza aumenta mós abilidade, presiza koñesimentu kle'an, hodi nune'e bele lori ita-nia prosesu ka programa ne'ebé maka estabelese ona ba futuru, ne'ebé maka sustentável. Ita iha tipu atividade rua, ida primeiru maka ortikultura, ida segundu maka pekuária. Dezafius ne'ebé mak durante ne'e ita sente maka ita-nia membru sira, liuliu membru sira seidauk iha konsiénsia rasik kona-ba saida mak naran grupu, sira seidauk hatene didi'ak saida mak grupu ne'e. Entaun dala balu hanesan koordenadór, hanesan tékniku ida ba iha programa ne'e, ita presiza halo komunikasaun ne'ebé maka kle'an atu nune'e sira bele partisipa ativu iha prosesu sira. Ha'u rekomenda ba governu katak formasaun ida hanesan ne'e ba ha'u, ba liuliu ba ha'u, loron rua ne'e la sufisiente. Sufisiente tanba iha matéria balu mak ita adapta, matéria balu mós mak ita la adapta. Tanba ne'e ita presiza ka rekomenda ba governu katak se bele formasaun ida hanesan ne'e beibeik,